Oke, 1, 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Fernand Pikat. Hari ini kita mau pikat burung sendiri lagi. Biasa kita main rendah ya. Hari ini kita pikat serinitnya di atas pohon lantana ya. Biasanya pohon ini dibuat untuk bonsai, tapi sama kita buat tempat pikat. Oke. Oke, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke teman-teman, hari ini kita dapat melimpah. Hari ini kita dapat 4 ekor. Yang sebelahnya dua jantan tua. Jelas sudah ada si merah ya. Ini yang dua lagi nih. Yang sebelah ini bintik merah. Yang ini udah jelas betina nih. Oke, untuk yang betina kita ucapkan selamat jalan ya. Biar dia bisa berkembang biak lagi. Oke, 1, 2, 3. Oke, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.